Anggo dresta do nyanang bakal tadah. Yada manusa salah kang gawe kanang sikut marikanang sang kahyangan. Marikanang bumahan wenang pringanika angoda. Nah, ada sing jelema ngawag-ngawag ngae sikut umah, ulah membangun sing ngalih kasta kosala kosali. Do nyanang patut uyah. Dingeh ni sisia. Iya. Ni badan ni siap sing ngamah-ngamah ni. Adi kéto. Ni kerasa dé ni ngomong. Itu bensik né. Ngawak ni lengan ni sama sekar wantil lah. Apa nyanyi naik? Jangan banyak kacau. Ni apa kedék ni? Hah? Sipah ni gemrong. Sikiang, sikiang keneh ni lo, besik keneh ni. Tunggal bayu sabda idep ni. Nah, wénten ngamen pada. Ni nak ngudiang né. Ada ni murid SD. Sajan beneh mok, pasti ngudiang mok, ni pasti ngudiang iang. Né madan suba badan galak, kan? Padahal kan wibawan Ida Hyang Betari. Nah, jani kudu jani lu cak mok kéngkén. Tak jangan paling berat tangkil Ida Hyang Betari segala. Tangkilan pasti kasih apa berapa lu. Ngudiang to banget panjangan. Betul jani lu jani. Jalan imbok tua menangkil. Nah, apa gitu suba lu, lampang jadi dasar. Jalan mo di gelis. Aja, kok nak mau tangkil. Dauh malu, masih ulah-ulah gitu. Bertetengar malu. Saja. Dauh malu. Nah, sedang cus. Duh, ayang, yang luweng. Dia nak ketang, nak manis. Aku, singgih Hyang Betari, papulun paduka Betari. Lurus-lurus mangudi dan bandera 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 sampun sekian. Ada yang mau matur. Oh. Tadi seledu nasinya. Ayo lurus-lurus Ratu Hyang Betari, tigang sisia, Ratu rauh tangkil. Wajah sisian pun sira rama maka luwayasa. Pinganika kelawan sira rama. Angin awak-awak titiang Ratu Hyang Betari. Ayu, pinganika nuraning priyatna mapan sira rama ya ibu kami yang marikanang wisnu. Duh, kapan titiang purun Ratu Hyang Betari? Titiang sisiai Ratu. Wantah satinut, wantah sairing, angge durus. Wah, sampun nahi. Wah, sesali. Anyan yata sira yang, yang Durga Dewi. Mawas, mawas, mari wonten wisman. Durus, durus, aduh, malam. Ngejar. Tingalana de triloka srana. Ayo, Hyang Batari, ajakan malungguh caraka Ratu Medal. Aksi semarak. Wéh. Cingaké ditu, Hyang Betari. Aksi sembah baktin titiang, Ratu. Melang nak nyi matur, nak, ah? Yan sing mula sisia sayang. Nai makaru nurun atanana wanih. Ingon-ingon, oneng-oneng, ah, sira Ramaya. Wah, mulih ka sembah keteka tekaning Hyang Ibu Sira. Siap. Lasi. Cedra, cedaning pun sira Ramaya. Oh, Rai Suryana, cingak, Ida Hyang Betari, ika haliangi sae. Ratu, yan asapuniki saya wat kabinawa, don titiang mungguh istri wawan palungguh Cokor I Ratu. Dan pendah Ratu kagian Ida Sang Hyang Baskara Dipati, mapelemahan riki ring jagate nyunarin sahananing sarwa prani sane wenten ring jagat. Siap! Ayo, pangandika wejar mangkana mabener kang kadi Sang Hyang Baskara Dipati. Baskara Dipati mangkana. Sayuwakti Ratu. Daging sayuwakti Ratu. Lan yadnya mari kanang tungtungin kiri siapa yadnya Ratu. Nah, yen alih gesang di muncuk gunung. Nah. Wenten bina sekadi Ida Sang Hyang Sayong. Sang Hyang Sayong, nggih, nggih. Adi Sang Hyang Sayong? Di puncak gunung Sayong, bocah teko. Hyang ing kiri putri Nurul Canana Singsa. Daging sayuwakti Ratu Hyang Betari, luwir kabinawa. Sakti mawisesa, sira purun ring anggan Hyang Betari sakadi mangkin. Oh iya, iya, manusa pekik. Para watekin kenarwa padi. Dewata nawa sanga natan wan. Iya, jadi lemo. Genarwa buta buti. Dewa sing bani pacang maspas luwih kalinggih Ida. Ya, cuma kanalah kena pepareng. Aduh, aduh, aduh. Sisia Ratu Wadah Sairing, iring, Mbok. Ratu lampah sira krama iya kipu malikangan. Setara ganda. Ratu singgih Hyang Betari. Pranagata sayuwakti titiang nanginan singgih Hyang Betari. Napi ké mawinan sapunika? Wali, wali, sisian Ratu Rama. Ratu titiang, napi wénten tel pawecana tiba ring sisian titiang? Mapan lumikat Ratu sira Rama ya marikanan. Napi sané kacingak, napi sané katon? Yata wong manusa padané. Mungguing manusa niki ring jagat pada sapunapi kawéntenan? Nadan supéksa ring linggih Widi marikanan sami. Sing inget, sing majanten, sing supéksa mungguing linggih Ida Hyang tur maning Ida Sang Hyang Parama Kawian. Yata pipraya wong manusa anengguh mapan iya weruh dening déwa. Mirip iya nawang ing linggih Betara dadi. Sayuwakti Ratu, sat-sat maka iya luwih engken déwa, genah iya sakéwala belog né magandong. Yata mangkana mangké pakingan nika. Ayo napi? Lakénak goda kanang manusa. Dados kénten pajut Palungguh Cokor. Siapa yata lali ring linggih Betara marikanan sat kayangan. Sang sapa sira sané lali ring sat kayangan? Yata manusa jan panggul Betara juga wenang pinganika. Raja Betara jan panggul pamangku yén yang sing éling, éling sat kayangan yén ten éling katur subakti ring Ida Sesuunan, sapunapi? Yata salah kang awé kanang dresta marikanan jagat. Wenang pinganika anaka. Nah, lih yang nganggo dresta to nyanang bakal tadah. Yata manusa salah kang awé kanang sikut marikanan sat kayangan. Marikanan pumahan wenang pinganika angoda. Nah, ada sing jelema ngawag-ngawag ngaé sikut umah, ulah membangun sing ngalih kasta kosala kosali. Tuh nyanang patut uyah. Yata mabener enak goda manusa. Mangkin tujuan Ratu ring pacang goda ipun manusa waya. Yata mabener. Ayo. Siapa weruh ring linggih déwa? Mangkana juga kibu weruh ngoda kaya kiani. Oh, oke. Yata pipraya ada para sisian ibu. Oh, kénten. Ingon-ingon ibu marikanan sétra bepajang. Mangkin pacang ngoda ipun i jatma sami sané lekit pacang mayadnya nénten uning ten tur maning atur mati ring sat kayangan ika sané pacang ketadang tur maning, tur maning ngrereh mangkin ipun sami sisiané. Sisia ketekani ingon-ingon ibu. Sayuwakti Ratu malinggih banggiang titiang ngenaon niki sisia Ratu. Ratu mangkana enak, anté kemarikanan sétra kan. Inggih durus Ratu Hyang Betari. Lumampah Lah, iya nak, age-age pinganin kemana? Inggih durus-durus Ratu Hyang Betari. Sisia Ratu. Nah, to Nyai Adin-adin mbok ajak makejang. Lan tulungan maklum, lan nang iring Ida Hyang Betari pacang ngerogan mungguing jagat sekalané. Nah, wong iya manusa sané lali ngatur danya. Sajan lo, dap, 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 pedéwékan nyi lo. Nah, tegak. Nah, kéto, tegak ibané. Nunas ica, nunas waruna graha, nunas piteket, nunas warah-warah Ida ring sesuunan Ratu Singgih Hyang Betari. Niki sisia sami sampun rauh, Ratu. Suryan, suryan, nak sisian Ratu. Sami sampun sayaga, nangkil. Wali sisian Inun. Ulun puingan itu. Ah, sisian ini ajak kejam pada. Kaceka tekaning ingon-ingon mari kanang setra Gandamaya. Nah, kéto masih ingon-ingoné dini dari setra Gandamaya, bangun, bangun. Lah, matur kelawan sira. Nah, kéto, Bani. Matur, Nyai. Matur, Nyai, dadi lo. Rai. Dingeh ni sisia, eh. Iya. Né badan ni si Kiak sing amah-amah ni. Adi kéto. Ni kerasa dé ni ngomong. Itu bensik né. Ngawak ni lengan ni sama sekar wantil lah. Orang nyanyi naik. Jangan banyak kacau. Ni apa kedék ni? Hah? Sipah ni gemrong. Ada barak kena sisian mémé. Iki, sipah. Bo, ini fitnahnya. Saru nyi jelék ban mémé orang. Saru nyi. Saru napi? Ajak sungel. Bah! Yata mangkana kang kadi ujar pingan iki. Nah, yan lamun to sadi saturan. Satinut subakti pingan iku kelawan sira rami. Nah, satinut cai tekén baos méménané jani. Mapan pingan nika sampun paweh kekrenga wejar sira rami, ya kibu ketekan sira monggo. Nah, jani suba ingahan baos Ida Hyang Guru. Mangké nak goda-goda sadnyaning manusa. Tugas ni sing ada lén wantah ngerug lemoné di jagat padané. Ya, lempas mari kanang kawitan prah kayangan. Wenang pingan nika nada. Nah, sing inget tekén leluhur, sing inget tekén kawitan, males mayadnya tur magaén-gaénan alih tuak sing kakapih kan to patut ngenang nyai kono. Sadan lo. Iya, manusia pada. Itu masih manusia ni. Yang ngelari kanang desti ngeluh kanerang jana, ingkene mari kanang jagat raya. Ning larang bisa ngeliak ngesti ngeluh nerang jana. Enak pingan ika peparengan. Nah, jani mai bareng-barengan tulungan-tulungan gitu ya. Sigra pingan nika parwatekin sisian Sri Sira Rama Yaki. Nah, kéngkén nyi sisia aja makejang. Nyaknya pesing, ngiringnya pesing, matur. Wah, iya temang kana enak. Amuji kanang kesucian. Nggih, sayuwakti Ratu. Samian sakiring sisian Ratu. Lena, lena maisa, maisa wadana. Jalan buyar payakingan iki. Kateka-tekaning rencang, rencang mari kanang setra bebajang. Ah, tangan, tangan. Teras. Wetis tabasa. Ya, kembali kanang sore setra. Anu, wong, wong, anu, berangkat. Bareng kalawan. Idu nak ngirai. Dadi apa bisa? Sing bebetnya. Ada manusa. Ané sing inget mayatnya. Manusa pada.